Hello everyone, moi la channel te sob ke welcome kuri ase. Aji tu Flipkart pra etu order kurise, unbox kuribole ase. Etu ki ase, ami khan ke dikhabo. Pura like jama kuribole ase etu ke. Aro etu aji tu poisa tu thalibo na nai najane, hoile bi etu thik 1 lakhs howa pichete ami khan ke dikhabo de. Etu karne ami khan ke unbox kurina dikhai ase de. Moi la aji order kura tu aji punchi ase. To ami khan ke etu khuli kena dikhabo de. Chalo. Acha, goi. Ni kati dibo de. Aro, okay. Etu ase. Bhal ase. Hoi, etu sob olta ase na. Etu sob thali kena jaise koile toh etu hobole ase. Thali bole paribo na nai? Thik ase. Borta howa pichete khula time te ami khan ke dikhabo de. Thik ase, bye bye, see you next video.